Kadam the Maritum. Ilitum Katokavita Arjulong lo, the Panket Teglong lo. Non head jong, Silong along, Assam register a number, Gari atum pan an, Keteng dun, la Penke, Keteg dun. A hawk alam lo lake, La Bangso Agotona Kiklang, lake 19 August Arni. La Puson Kipunang Penajok, Assam long stame, Meghalaya Gari an, Assam alu kivang tumpan an, Kang lap. Bonta Meghalaya long ke, La Puson Gari, Assam Gari tumpan an, Kepahenodun Keteng dun, La Puson. Stame Assam tumbang lapuson Meghalaya gari tumpan an ihumta pahana hogdun de thengnun de. Instead of smashing, they send it back to Meghalaya. Jadason vidun de pinpensi lapuson apipachiru lapuson siklem. Kopi koson pensi lapuson agotona lapuson alam ki nangki klang la. Lapang solam si thampus na. Police lapen ke high court atumpen kopi si kachingwai pon je thanam sina. August Arni Khasi Student Union mate KSU tumpan Black Flag Bike Rally patupano Shillong along Assam gari pen kivang tumpan an ke pahinoji lapuson le alang tum ki claim kali lapen ke kimang takali KSU tum sonpho adiman lapuson kimang pen si bike rally tupano jasnemet ke alang tum cement plan project lapuson pen apo Labangso cement project lake Lam Sirman East Jantia Hills Labangso dimlong si mining kuri lo lapen ke raw materials hahai an en ponlo lapuson kithe o project pe na jok mu ason son hino labji hada bangso alang ro istame hino dak po lapen ke kaprek inglong lapen ke forest hahai an stame hino dak po lapen ke farmers tum khiti ka choklem hidi hahai stame hino dun lapo na hok dun lapo pe na jok si labangso adreli pen demand patu perlu environment hahai an hino dak ji pe na jok si labangso cement plan project cancel nang ji pusi alang tum demand pon lapen ke anpada kaprek dolang inland permit pe na jok Meghalaya ke do arar tum safety do nang ji dolong nang ji lapuson pen semet demand pon lapen ke anpada khasiat tum anso se voreng ang ho kilong ji pan si alang tum demand pon bonta labangso bike rally bank ke api bank ke Assam gari tum hansi attack rong lo pahino rong Shillong Superintendent Vivek Siampen kipupon ke labangso bike rally ahut max cukup cek lapuson tum do latum si lapuson ke attack akam claim posipu Shillong Times pen kipupon ke 31 vehicles ke lapuson damage lo lapan ke 2 vehicles ke meka idulong lapan ke 16 namle tatumang ke injured lo posipu penangan gari ke passenger gari la sohut ar sumar lapan ke student lapuson sumar so tum tukpe lapangso arelia hut gari chakali property ha has tame pahino tukpe lo laso dim lo Assam tum mate kaprek rara tum isi question ka jitu kolor alang tum ka protest pon ke amithang government tum phan atang te piposi Assam tum phan le lapuson target thurong lo athe Assam tum ge labangso dim lo thang da chuphun de thang tak klem thap the lapuson Shillong along lamki kiklang du penjok August 21 Jorabat Khanapara labangso dim lo seme Meghalaya gari pen kibang tum phan an khang lap lo bonta lapuan aning kipung mate lapuan tangdet apis tame Meghalaya gari tum phan an Assam tum jata vidunde pana hong dunde apisi pachiru itu lapuson si claim lapen ke lapuan ang bong pustame patient gari mate ambulance hospital kitam je gari airport lapuson atum phan an make free pen padam long jata Assam tum claim dunde vidun thapthe lasinon kisung ipunang ke pupu same kisung punang lo KSU tum ka protest ki chok chi pen jok rata tum non bang ke sungnang lo lapen ke justmet student tum ansme sungnang lo Meghalaya pen Assam ke chali tum phan ansme sungnang lo Assam tu hapu ka chali tum same sungnang lo lapuson lam ke the o ki chok chi the o pen jok KSU top 3 leader tum phan President Raymond Kharjana lapen ke Vice President GS lapuson tum phan nepon lo lapen ke 14 days an jail thapon lo Police atumpen investigation bom lo bonta labangsu investigation along Meghalaya High Court musame sununtuk lo latum same investigate dun lo lason hanke so mutu cognizance puspubon means High Court atum madu phanda inghong hello case nagi file jipan alang nitumpen masi investigate lo lapen ke thurpon jok lo Shillong lapen ke Assam lake country kali lake state India alo sido bang suri atum si ani bangta kachela lapupu angbo penang atum Shillong chadi damlo penang anatum Assam Guwahati nang chadi dolo lasi lapuson state ang bong pen lapuson ki chok chike wan lapuson kaheno ki japon lin phan ke police tum basame so dak pen sai pon dai nangji mo mi thanga dim long stame lapuson ka chistong pen jo bang gari phan ki panlo dun lapuson bang gel tum stame chidon dun de nangji
lasi labang so Assam lapan ke Meghalaya yang bong kopi kuson bentong iprang lo pis kidu pun pune kopi kuson tong alang tum step kiting pun pune labang ke tum iprang le news lang bom lang pergi aju tum bom le